Hello, ka insung mite ho, masan Kuki Motivational Story ngaikhom dinga hung kigo jouse nabonchauvin kahin lemcheh uvin ahi. Tuni khophatna thusim ihin sei kit diu chu hi ahile, Oijapu thusim khat hi ihin sei kit diu ahin, hijeh chun apatna kona ajona gei nangai kit dingin hung kitem kit uvin ahi. Nikhat hi Oijapu khat hi classroom a hin alut tan ahi. Alut in chalk alan blackboard a chun timetable hi asun pan tan ahi. 2 1 ja 2, 2 2 ja 4, 2 3 ja 6 tin. 2 9 ja 18 chan khu ahin sun tan. 2 9 ja 18, 18 hina ding mun a chun 19 hi ahin sun kha tan ahi. Hiche ahin sut chu chapang ho chun ahin mudoh tauvin ahile, anuisat jah jeng tauvin ahi. Achuphat in Oijapun, ibola nanui u ham, ipi kabol khel ma ham, tin ahin dong tan. Ahile chapang hon, Oijapu, nangin timetable jong tuni chan geiya nahet lou lai ham, tin amahon akinuisat touvin, hanuin ahin nuisat tauvin ahi. Achuphat in Oijapun hitin ahin seiyin, kabol thu ahi, hena sasa ken kasut thu ahi. 2 muna kona 8 mun chan chu kahin sut dih hilou ham? Ahivang nanghon kahin sut dihna sese namudoh pouvin ahi. Hinlah ken hiche suhkhel khat kahin neipa chu nahin mudoh let jeng uvin ahi. Chuphat in nanghon kasuhkhel nalai cha chu asei ding nahung eojah jeng uvin ahi. Asei ding nahung kichu tho jeng un, nahung eojah jeng uvin ahi. Amavang 2 muna kona 8 mun chan kahin sut dihpa chu nanghon khatcha beh in jong nading un, Oijapu, nasun kha lheh jenge, nasun dih e, tin pachatna neocha khat jong nei pouvin ahi. Ahivang hiche neocha khat kahin suhkhel pa chu nabonchauvin asei ding nakichu tho jeng uvin ahi. Hiche leiset mihemte jong hin isung uva ithilbol theinau, iphatnau, ihoinau Pathen in eipeh u hiche ho jouse hi imudoh thei ji pouvin ahi. Chule Christian te hiuvin tua thusim hin sei chu, lhagao thudol in gah tekah leu hen, mihem hi phat chomcha khat leiset chunga hi leng ding ihiuvin, hijeh chun hinkho chomcha khat inei sung uva hin iphatmo nau, isetnau ho ikiseitoh uva, khat le khat ikiphin lunghang to jing sang uvin, iphatnau, ihoinau Pathen in eipeh u manlu tah hiche ho chengse hi seikhom jiu hitin, khat le khat kipahcha to dildel u hitin, tile khat le khat kihil to dildel leu hen, hiche chu nang nachuti e, nakhati e, tia iphatmo nau ikiseito jing uva, khat le khat ikiphin lunghang to jing sang uva hin, hiche joh chu hung phachom inte ti chu hiche thusima kona chu hin mudoh u ahin. Hijeh a chu hinkho dom chomcha inei sung uva khat le khat kipahcha to dildel a hinkho ipui diu hi avela hung kitemna kit u ahi. Chule tahsa lam thudol in, about my YouTube journey, ka experience chungchang thu in chomkhat na houlim kit u hite. Kei jeng in jong video motivational story ho kahin sem ji ho jong hi hahsa tah le kihabol tah hi kahin semdoh ji ahin, hiche ka video sem ji ho jong hi sun jongle akisem thei pon, ajeh chu gari gin ho jong akijan, tile mihem husa ho jong akija jin, atenga ahile phatbeh jong akinei thei ji pon. Amavang hiche video kahin sem ji ho hi jingkah matah mihem ho tho masang hilou, husa ho athip pet cha khat kon ta khat kon ta ni vel hi kahin boipi ji ahin. Amavang hiche ho jouse kagimna le kakihabolna, hiche ho jouse hi nanghon neideipeh ji pouvin, neitosot ji pouvin ahi. Ajeh chu ka video khat jong ka upload masapen pa jong hi 3500, mi 3000 le mi hin avet ahitan, amavang hiche hin 200 vel bep bou like aumin ahi. Kagim tapon koiman ka video ave nompoi, koiman ei support nompoi, ei tosot nompoi ting kating, keiman ka video hi ana nga taleng, tuni kho a hi 971 subscriber chan hi kalhun lou ding ahi. Amavang ken hiche ho jouse chu ahi ding mong ahi, leiset mihemte hi ti akihi mong e, apha langa positive thinking langa kakila a, ol ol a kahung machal ahin. Chule ka video ho hi kahin sem patna kon hin, hiti hin gabol a chun phante, ahiloule hiche lai nabol pa chu aphapoi, ahilouva ahile ichan gei pi gei hih nate tia lunglhahna thei ocheng tamtah pi hi akija in, amavang hiche ho jouse chu lunglhah dailhahna in kanei pon, kathemmona ho chengse chu adihlou aphalou akiseidoh ho chengse chu ken kavetoh kit jin, hoicheh aphacheh bol ding hi kei le kei jong kakiha bol in, maban hi kahung chal jing jeng in ahi. Amavang mi tampi itohnau ithamnau hin negative feedback ti ding ham, hiche ho jouse a kon hin, negative feedback ho a kon hin lunglhah dailhahnan anei jiuvin, alamjotnau ahilou atoh athamnau a kon in amaho backslide ahi ji tauvin ahi. Hijeh chun amaho hitobang mihem ho chu lolhinna ana nei ji tapon, ana losam ji tauvin ahi. Mihem hinkho hin itoh ithamna jouse hin lam chom chom a kon hin negative feedback hi ahung um mong jin. Amavang hinkho a mi lolhing khat hinge iti uva ahile, hiche ho jouse chu lhahdahna anei lou diu, kitilkhouna joh inei uva, i main goal a chu focus ibol diu, lam ijot jing diu ahi. Chuti teng ahile nikhat le lolhinna le hatna chu ihin nei tei diu chu kinepnau hin ahi. Video patna kona ajona gei hin ve jouse chunga kipa thu sim jou lou kahin phongin, chule video athah ahung kit tokah san boncha keuvin, nadam selsel tauvin.